Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде республика синінде пизінҷі хати «Ада чир-суубыстың сын ооллары» аттығ ӱс тӧлнің форумы иртті. Анда араласханнар Илбек Ада чааның ветераннары, тыл істенҷілері, тимір чол войсколарының чааҷылары, Ағбандағы тӧрт школаның ӱгренҷілері. Пу форум Хакасияда 2011 чылда чуртасха кирілген. Пылтыр тізең, ол Россия синінде иң артыхтарның санында пол парған. Мындағ танығлығ пайрамны иртірерге Хакасияның правительствозы паза культура министерствозы хабасча. Ӧӧн пӧгін чиит тӧлні пістің илбек чир-суубысха хынарға ӱгредерге паза тӧллер аразындағы палғалысты тыыдарға. Чыылысхан чонның алнында тіріг кӧзідім полып чоох тутхан Илбек Ада чааның ветераны Аркадий Петров. Позының чооғында ол хорғыстығ чаа чолларын сағысха кирген. Мындағ чапсых тоғазығ иир позының пӧгініне чахсы турысхан. Капитан Эдемешев Вячеслав Трофимович, ол Афганистанда паза Северный Кавказта чаа араласчызы полча. Аннаңар ол пӱӱн мағат чоохтанды сценада. Ол пу амғы ӧсчеткен тӧлге уғаа чахсы, ол, хайди тигі, кӧзідім полча, тізе саба полбас, я. Олар пу ветераннарды истіп, я, чоохтарын, хайди оларға чаа тузында сидік полған. Олар ол нимелерге, ол чаа нимеге, я, олар тимделер. Ӱс тӧлнің форумында ідӧк чоох тутхан республикадағы іҷе-пабалар комитедінің кнезі. Кизек чаалазығлар араласчылары Афганистаннаңар паза Чечен чиріндегі чаалардаңар хысхаҷахча чарыт пиргеннер. Афганистанда Хакасиядаң парған 26 оол чат халған. Чечен чиріндегі чаада 42 чиит оолның тыны ӱзӱлген. Пу тоғазығда чахсы оңарылыстығ полған. Чаа ол хайдағ даа, хайдағ даа туста иң хорғыстығ ниме. Улуғлар чииттерге чуртаста хайди даа посты таап аларға паза чир-суубыстың сын ооллары поларға алғааннар. Ӱс тӧлнің форумы чыл сай иртіріл турар. Пазағы чылда ол наа технологияларҷа паза ветераннарнаң хада уламох алғым апарылары кӧрілче.